Rambut dipangkas dulu baru bisa keluar. Dokter sembarangan, bang, rambut saya pohon. Ayo, cepetan nih, nama suami, suami kemana? Siapa nama? Ceritain, kasih tahu. Suami saya udah 8 bulan nggak pulang-pulang. Tuh, kapok sama dia. Emang apa kapok? Lah, masa kawin sama ini anak singa? Oh, Kabur kalau nggak bertanggung jawab. Nggak bertanggung jawab. Iya. Gitu. Balikin, oh, balikin. Kita kan tahu kalau binatang kan urusannya dokter hewan, bukan dokter. Protes aja lo. Nggak jelas protes, bukan protes. Ngasih tahu. Iya, tapi kan kambing juga ponakan lu juga. Siapa kambing ponakan saya? Emang saya sebangsa dia apa? Dokter lihat dong tampangnya. Udah deh, udah, nggak usah ngebahas itu deh. Sekarang mana? Setoran, setoran. Duit, ada berapa ini? Setoran, setoran emang narik. Nih penghasilan Lu, dari bentar, bentar. Lu jalannya makin nyegang, Mas. Lah, kenapa sih? Suster tuh yang lembut dong, coba. Ah, ribet aja dah, dokter emangnya ini lagi fashion apa? Kagak, lu kayak mau main bola Tangerang perasaan. Usil aja dokter nih, matanya jelalatan. Ya udah sini dah. Nah gitu dong. Ribet deh rasanya dah. Ini. Justru itu daya tarik lo, makanya praktek gue laku. Ah, yang bener. Ih, banyak yang bilang, kita berobat di situ aja yuk, susternya. Ya, imut, imut, Hah? imut, imut. Imut. Apa dong? Hah? Imut kan? Iya dah, iya imut dah. Ah, dokter terpaksa nih. Pakai senter tapi liatnya. Wah, emangnya saya penyakit. Dok, nih hari pendapatannya Coba berapa ya, berapa ya? 365. Terus pisang setandan, beras sekarung, terus kangkung 5 ikat, terus ayam 5 ekor. Nah, yang satu lagi toge sebungkus. Mas, gua udah bilang jangan mau terima kangkung toge. Emang apa? Buncis. Assalamualaikum. Enak lu ya, banyak punya duit. Waduh, buka praktek di sini. Lu enak, gua modar. Wah, Lu pikirin. mabok, mabok, Bu. Oh, mabuk, mabuk apa gua? Ini minumnya kemarin, maboknya sekarang. Emang gua makan sapu-sapu? Bisa sapu-sapu, sabu-sabu, bisa sapu-sapu. Gua nggak doyan. Nggak Heh. doyan. Enak lu praktek di sini. Hah? Banyak pasien. Bentar, Bu. Ibu mau ditarik ke atas apa tarik ke bawah? Mau operasi kan? Operasi, operasi. Gua bukan mau operasi, gua marah lu tau. Gua marah lu tau. Operasi plastik, ntar pulang jadi ember. Ngomong sembarangan lu. Jurus apa kek? Mau ngapain emangnya lu? Jurus anjing kencing. Pengangal, pengenge, cengar, cengar lu. Cengar, cengir, cengar, cengar, ngangap dulu. Jangan sekali-kali lagi gini. Gua jadi lu buka praktek di sini. Gua jadi kagak laku, tahu? Gua dukun beranak nih. Ya jelas aja kagak laku, udah tua, siapanya mau sama nenek-nenek. Enak lu ya. Lu banyak punya duit. Gua jadi melarat di sini. Bisa Sembarangan aja lu. Nih habis ngompol ya? Lu pikir. Kompor emang gua beser. Lah itu lagian tuh. Eh. Waduh, itu meja saya tuh. Emak. Bilang dong gua Rosalinda. Masya Allah. Dokter tolong. Tenang, Om, Om, tenang, Om, tenang, Om. Dokter tolong balikin. Dokter tolong. Dokter. Tenang, tenang, tenang. Udah mau keluar. Balikin. Gimana sih? Ustaz, bantuin. Tolong, tolong, tolong. Salon di sebelah kalau mau potong rambut. Salam. Ini yang lahirin. Mau beranak. Lah kok mau beranak palanya langsung nyalon begitu? Eh, dokter. badan saya. Kok pakai pawang segala? Supir saya. Oh, supir. Ayo, ayo, diapain nih, Dok? Sebentar ya, soalnya ada yang ada satu orang pasien yang Gua mau bingung bersalin nih juga. diapain nih, Sebentar ya. bagus ini. Dia mau keluar. Apaan? Keluar dari mana? Keluar dari mana? Dari bawah. Gimana? Perasaannya gimana? Emang udah mules-mules? Waktu mainnya sih enak, waktu keluarnya sakit. Dok, bener, Dok. Tolong, Dok, cepet, Dok. Udah, Sekarang aja masuk, Dok, ya. Suster masuk di sini. Jangan. Di sini dulu istirahat dulu, istirahat dulu, istirahat dulu. Sebab ada yang mau lahir satu lagi. Iya. Tunggu dulu ya. Cepetan, jangan lama-lama, dokter. Ayo duduk, duduk. Kalau kamu nggak mau nurut sama saya, nanti kayak gini loh. Halo, mau kayak gini? Mau nggak? Sama. Iya. Dokter palanya sama kayak itu, botak. Maaf, dokter, maaf. Jangan begitu dong. Rumahnya di mana sih? Stres. Keluarin. Ibu tenang, Bu, tenang, Bu. Keluarin. Yang mana, Bu? Yang mana mau dikeluarin? Keluarin. Dikeluarin. Emang lu mau sekolah kagak naik apa mau dikeluarin? Aduh, keluar. Tahan, tahan. Tahan ya. Kenapa perlu pindah-pindah ini? Aduh, baru pernah ketemu pasien kayak begini ya, Mas ya. Puyeng saya Jadi- puyeng kepala saya. Ini bagaimana dokter bisa masuk kapan? Sebentar tuh kan ada itu. Nggak, kemarin di belakang rumah sakit tiga-tiganya dokter pada mati. Ini yang keempat ini. Buruan deh dokter pada dibunuh sama dia. Berisik. Lah berisik gua dibayar buat berisik setan. Itu tendang-tendang dulu aja perutnya. Data-data dicatat. Iya. Ya. Ya, Bu, sebentar ya. Sebentar ya. Ya, Ini namanya tanggung nama, nih. namanya. Namanya siapa? Toyib, Toyib. Sebentar. Siapa namanya, Bu? Bentar, Malu, bentar. Ibu. Namanya siapa? Tadi? Namanya siapa nama siapa, tadi? Bu? Namanya ganti-ganti dia tergantung keadaan. Oh, Namanya Nur. Nur. Iya, Nur Rahmat nama aslinya. Panggilnya Mamat. Masa Mamat bisa bunting gimana sih? Hah? Aduh, si Ini Mamat. tadinya jakun, Bu. Coba sebentar. Ini saya dari tadi mikirin. Ini suaminya mana? Tadi Anda bukan suaminya Nah, kan? bukan, Bu. Kawin sama dia mah ogah saya. Mendingan nyerah aja dah. Kita mendingan suruh berantem sama Belanda. Ini suaminya yang mana? Suami Ini mana? dokter. Ayah itu main dokter-dokteran. Nah, lu. Terus? Jadi begini deh, Nah. dokter. Iya, suaminya yang mana? Soalnya nih pembiayaannya siapa yang nanggung nanti? Ini soal 2 tahun ini pasti banyak keluar biaya nih. Ceritain Bapak kemana, Bu? Ini Bapak? mesti dibuka ya. Heeh. Heeh. Bapak kemana, Bu? Ceritain. Rambut dipangkas dulu baru bisa keluar. Dokter sembarangan bang, rambut saya pohon. Ayo, cepetan nih nama suami kemana? Siapa nama? Ceritain kasih tahu. Suami saya udah 8 bulan nggak pulang-pulang. Tuh, kapok sama dia. Emang apa kapok? Lah, masa kawin sama ini anak singa? Oh, Kabur kamu nggak bertanggung jawab. Nggak bertanggung jawab. Iya. Gitu. Balikin, oh, balikin. Apa yang dibalik? Dokter, tolong. Ya dokter Santar pingsan nih. Oke. Tahan dulu ya, Bu. Dokter. Waduh, repot nih pasien ada 2 begini nih. Ya, saya Amat ada apa sih, Dok? Jadi gitu. Ini ada pasien baru, Pak. Hei. Bu. Apa? Suami saya. Saya jangan sembarangan tarik-tarik ini ada istrinya. Tanggung jawab, Pak. Suami Tanggung jawab. saya. Tanggung jawab, Pak. Ini suami saya. Hajar, hajar, hajar. Aduh, Bang Mali. Tanggung jawab. Suami saya. Eh, ngapain lu narik-narik laki gue? Ini laki gue. Sembarangan, mana aja orang tuh nggak mau sama dia. Sembarangan ini laki gue. Ini laki gue. Sejauh Jangan, Bu. Ini laki gue. Sembarangan lo. Hajar, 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 Bang. Hajar, Bang. Hajar, Bang. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Bang Wali, itu siapa? Tonjok, Bang. Bang, ayo, Bang. Ya Allah, ini bagaimana urusannya? Kagak biarin, biarin. Biarin aja, biarin ada sirkus, biarin ada sirkus. Ayo. Dokter. Tuh, kan. Waduh, waduh. Gawat, gawat nih. Gimana nih, Dok? Saya Mas, mas, ini siapa lagi? Ini Gimana? Bersihin dulu nih. Ini Tahan dulu, tahan. duluan nih. Ini lakinya kagak tahu diri emang. Ini gua nongkrong. Ya, ini lihat nih, hasil lo semua dua-duanya. Ini yang mana sih, Bang? Bikinnya si bini saya apa ini? Mau nih gimana sih? Coba, menurut berita sih dua-duanya bini saya. Berita. Lagi apa aja dihantem. Main perempuan ya? Hah? Ya tahu perempuan tahu apa, gue juga bingung. Ya daripada mendingan dia, Bu. Kurang ajar lu ya. Kurang ajar lu ya. Ya. Hantem. Asik. Ibu ngapain mau beli yang mana yang ini apa itu? Mau dagang apa lo? Lah ibu ngapain mau kemari-mari beginian? Gua mau ngamuk, gua mau ngadat. Ngamuk dah. Belum juga. beranak di sini. Dukun beranak. Nah, Bu, gini deh. Ini kan ada dua pasien. Biar kita kagak ribut, ya. Pasien yang ini ngelahirin di dokter. Pasien yang ini nih, yang ini ngelahirin di dukun beranak situ. Adil kan adil, adil bagi dua adil. Oh, jadi bagi dua. Bagi dua. Ini, hei, hei. Dibagi dua, sono dibagi Weh, dua. gua lagi.